Right, siyabulisa egameni likaYesu bangcwele. Ngingu-Azola Ngqavaza, ndikhulele ediphi lamakhaya iSnake emaqwathini khona. Ukanti-ke ngosendilapha eCape Town, eKhayelitsha. Namhlanje kwi-episode yethu siphethe umpostile, kodwa-ke sawunikezela kuye-ke azazise ebantwini. Mpostile, can you please greet i-viewers at home? Greetings family, lo ngumpostile oyinana. Yes. All right. Mhlambi kuba ndiyakwazi mna. So mhlambi bakhona abanye abantu abakwazi uba ungubani. Can you please introduce yourself ngokwendlela so that ke nomntu ongakwaziyo but after this episode abe ekwazi? All right. Lo ngumpostile oyinana. Uzalwa ke emaqwathini, umama ke intombi yakaJola. Ikhaya liseKomani. Indawo yaseNtabethemba khona kwelacala. Yes. Ndipilot mna. Okay. All right. Ndipilot uqala ufike wena xa singapha eCape Town. Yeah. Ndipha kunonesi ndehle ndingena epilot lamakhaya iSnake. All right. Before unyuka eza dry sibheke down eLady qabala phaa komjeko. Ndilapha ke mna kunentaba enkulu phaa engathi ithele ebantwini xa siyibiza sithi nguzingqondo. Okay. Ndiphaa ke mna kunedama elikhulu phaa kuthiwa liqonqa dam. Oh. Ndishaya isincele idama lethu ke liya. Oh wow. Right, ndiva le ndawo uthi ngumqwathi ke inoba ke siyazalana because ke nam ndingumqwathi. Oh. All right. Mhlawumbi ufundile phaa kwela cala laseLady I mean eKomani? No, zange ndahlala phaa, zange ndafunda Okay. phayana. Okay. Abazali basale apha eKapa. Wow. Sahlala apha eCape Town, sakhulela apha eCape Town. Umama ke naye besowucala seNorthern Cape kulo mama. Okay. Then yes, between Eastern Cape and Northern Cape. So mina ndaze icala seWestern Cape. Okay. So mhlawumbi nje kwesithi between i-Northern Cape and Eastern Cape but mostly Cape Town, yeyiphi yona ndawo oqomba uchithe isikhathi sakho esininzi in terms ukufunda ke? No, Western Cape. Western Cape. Yeah. Sesi mhlawumbi isikole, igama lesikole lobukele phaa? Yeah, eMfuleni Primary School. Ndifunde khona, ndafunda eManzi Omthombo. Okay. Kwalapha eMfuleni. Oh, wow. Ukhokhelwe. Khasinike laa ndawo. Yeah, all right. Ndikhokhele ibandla laseGrace Good News Family International. Yes. Yes, elikho eMfuleni eKhayelitsha. Nakwezinye indawo, I have a spiritual father. Oh yes. That is Apostle Mizi Mzwakhe Tancredi oseJohannesburg. Yes. Mhlawumbi ke kuba sesile ndawo ye-spiritual father, ibaluleka ntoni mhlawumbi laa nto yoba noba upowerful kangakanani kuba ndikwazi you are powerful, noba mhlawumbi upowerful kangakanani ndikhokhela icawa uncedwa nguJehova abantu besiza besindiswa kodwa ube nayo umntu oripota kuye njengoba sithi ukhokhelwe and unefather? Uyabona uMessi ugifted, is a gifted skilled player. Yes. uRonaldo is one of the gifted skilled player but bano-coach. Wow. So irrespective of how anointed you are, you need an accountability. A spiritual father is to help you to be accountable, responsible, and to see things that you don't see. Remember, nxa usebholeni kukho izinto ongaziboniyo ezibona ngucoach yena obukeleyo. So yeah, it's very important to have a spiritual father and now for uThixo nxa ekwi-rebuke ekuricha is using your man of God. Remember iBhayibhile ithi uEli ithi amehlo ayesenorhatyazo. Yes. Yes, kodwa uSamueli njengoba ehlala noEli uThixo wathetha noEli kodwa uSamuel waviva ivoice kaEli uSamueli. So ngamanye amazwi, so uyamdinga umuntu because nguEli othi uSamueli nxa liphinde latsho elalizwi uze uthi inkosi isicaka sakho simamele. So ngamanye amazwi, a father is someone that can help you to interpret the voice of God. Oh wow, no, that is powerful. Mpostile namhlanje siphethe i-topic engiqonda uba ngaba izawuba lulutho kakhulu kumntu obukeleyo phaa endlini, njengoba kuyazi uba kule nyanga sikuyo ngoku sivulela iveki endiqonda uba yandulela iveki yePasika, kuthiwa ke ngegama lasemzini yi-Passover. Mhlawumbi can you take us through what is i-Passover? Iqale njani i-Passover njengoba sesiyibona uba yenye yezinto eziselebreyithwayo kwizwe lonke? Mhlawumbi ibaleka ntoni i-Passover and iyintoni i-Passover, iqale njani? I-Passover ndakangqevaza ibiyinto yayikho kudala. Nxa ujonga, I think ikhona phaa ku-Exodus. Yes. Becelebrate ukuphuma kwabo e-Egypt.
Yes. Then Israel ebese Egypt as a slave. So what they were doing, they were celebrating ukuphuma kwabo, freedom and liberty. So it was for them to celebrate their freedom and to celebrate their liberty out of Egypt. So I think let me just khona scripture ngifuna usijonga just that Yes. first encounter. Yeah, now I think kukho scripture Exodus chapter 12. Yes. Yes, verse number 1 when Israel was getting out of Egypt. Yes. Yeah, so ndikhala ke nje sisifunde Exodus 12 verse number 1. All right. Exodus chapter 12 verse 1. iBhayibhile ibhale ngohlobo. UYehova kuMoses naku-Aaron ezweni laseGibhithe. Verse 2. Le nyanga kuni iyinhloko yenyanga neyokuqala ezinyangeni zomnyaka. Verse 3. Thethani kwibandla lonke lakwa-Israyeli nithi ngolweshumi usuku kule nyanga elowo makazithabathele ixhwale ngokwezindlu zoyise, ixhwane ngendlu ngokwendlu zoyise. Verse 4. Ukuba ithe indlu yancinane exhwaneni, makathabathe ixhwane le onomelwane wakhe okufuphi nendlu yakhe ngokwenani labantu elowo ngokwendlu yakhe nombambeleleyo exhwaneni. Verse 5. Ixhwane lenu malibe liduna. Okay, very very important. Now ipasika ke ngoku iqale apho kodwa makuthathe ixhwane Yes. libe liduna, then elo according to their household, then bafike baqabe emigobaseli. Yes. Now the very important thing endifuna siyibambe apha, base-Egypt basendaweni yokuthinjwa, bekwindawo yokuthinjwa, they are about to get out in this place. Now eyona nto ipasika ayenzeki ukwi-place of liberty. Okay. Ipasika yenzeka ukwi-place of slavery going to the place of liberty. Now awukwazi ukuzikhupha nje, there must be a sign. Now a blood is a sign of a covenant. A blood is a sign of life. So ixhwane ke ngoku eli, it was symbolizing igazi eli, life was symbolizing a covenant. So that was what made them to get out of Egypt. So that was a Passover. Kulapho siqala khona ukuyibona into Passover. Now iPassover ke ngoku yazowelela kwecala likaYesu. Now uYesu ke ngoku kakuhle kakuhle mntana kaNgqabaza ndicela inyani. Thina as Christians asinayo iPassover. iPassover ibiyinto yeJews. Okay. Ibiyinto yeJews iPassover. They were celebrating their liberty out of Egypt. Nxa uThixo bebakhuphe Egypt, that became their festival. Now uYesu ke nxa izofa nge-Easter. So nxa izofa uYesu nge-Easter, uzovuka ngexesha le-Passover kucelebratewa iPassover ziiJews. So iklatshana ke ngoku Idibana apho ke ngoku celebration yePassover yeJews yeJews nokuvuka kwaYesu. novuka kaYesu. Okay. That is why ke ngoku udibana iPassover ne-Easter. Now irrelevance ibe uba uYesu naye ubelelo xhwane. iBhayibhile ithi he was a lamb that was sacrificed before the foundation of the world. So that lamb nabo bekuthiwa mayibe liduna i-children abayifundayo. That lamb bekuthiwa mayibe liduna is that lamb uYesu afike wayiyo kwi-Easter. So uyayibona uba idibene, but specifically thina besingenayo iPassover. So singena ngokwe-Easter. What is an Easter? I-Easter is a celebration of the resurrection of Christ. Okay. So that is what is Easter. Easter is a resurrection of the celebration of Christ. That is Christians now celebrating the resurrection of Christ. Now, but there we pass over. They were celebrating their liberty and their freedom coming out of Egypt. Ndiyakubetha emlonyeni Mpostile. Now sibe right or sibe wrong xa ke ngoku le celebration yokuvuka kaYesu siyibize ngoba iPassover. Ayinabuzaza mhlawumbi laa ndawo okanye i-right nje ayixoxise.
xa sithi i-Passover. ngenxa yokuthi kwasekuqaleni Okay. bekuselebreyithwa inkululeko. Okay. Kwasekuqaleni they were celebrating their liberty, they were celebrating freedom. So nathi ke ngoku by ukufa nokuvuka kaYesu, we were free, Okay. we were So liberated. ifike idibane. Ifike idibane. So ifike idibane, so we are not wrong. Okay. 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 Mhlawumbi ke ngoku ipasika lena iluncedo luthini mhlawumbi njengoba kuthi thina maKrestu siyicelebrate mhlawumbi isincede entweni ipasika. Mhlawumbi if singabeka umuntu oyicelebrate ipasika ngapha, sibeke umuntu ongayicelebrate ipasika ngapha, mahluko mni mhlawumbi kwabantu wabini ngamaKrestu, mhlawumbi ikhona ilevel ekubeka kuyo, mhlawumbi ngathini? Okay. I-Passover number one, ayo event eyenzeka ngoku. Okay. I-event eyenzekayo. Kudala. So sisikhumbuzo, it's a memorial thing. Into Yes. yake yenzeka. Yes. Now whenever now you are celebrating, Yes. uthi uYesu nxa eqhekeza isonka mntakaNgqabaza, uthatha isonka asibreake, athi lo ngumzimba wami ophulelwa nina. Uyafumana? Yes. Athatha athi ligazi lami lomnqophiso omtsha. Athi qho nxa nisube lisenza oku, kwenzeleni ukundikhumbula. So when we are celebrating iPasika, it's like we are eating a Holy Communion. So it's same significant as the Holy Communion. It's a memory. Now we are declaring the death, the burial, and the resurrection of Christ. Now, iBhayibhile ithi uba ke ngoku uYesu akazange avuke, ithetha ukuthi ukusindiswa kwethu kungalilize okanye ukushumayela kwethu iPaul kungalilize. So once sithethe ke nge-resurrection, because iPassover eyona mmandla wayo mntakaNgqabaza is death, burial, mostly resurrection. So that's why kuthiwa Easter resurrection celebration. Uyabona? Now, akukho nto exciting ekufeni komuntu, kodwa what was exciting ekuvukeni kwakhe. That was where the victory was, because bonke abantu bayafa every day, but isesisimanga into yovuka komuntu even today. So that is where the significance of salvation yethu ikhoyo. So when we are celebrating ke ngoku ilokuzana iPassover, we are declaring victory, we are emphasizing victory, and we are telling our children that this is the origin of salvation. Now ke now that sewuyicacisile iPassover, now kasithathe through ba kude kudala phaa kwi-Old Testament ebeyicelebrate ngoluphi uhlobo abantu bakhona, then thina kweli cala ngapha mehluko mni mhlawumbi between bona nathi in terms of ukuyicelebrate iPassover. All right. Bona, remember it was a Jewish celebration. Yes. There were Jewish rituals. Ithi ke imbali bebeyicelebrate iPassover for 7 days. Okay. So it was not like us 3 days. Kubo, it was 7 For days. 7 days. Kubo. Bona, it was 7 Okay. days. Okay. And they had different things they were doing. But kuthiwa i-first 2 nights, bona into bebeyenzela outside of Israel. They were celebrating outside of Israel. Okay. Then kwezinye iintsuku kubekho kuthiwa kuciywa izonke ezingenagwele. So usuku lesibini betyiweza zonke ezingenagwele, and then kubekho izinto ezingatyiwayo, then kubekho into ezityiwayo. That is what they were celebrating on those days. Uyaqonda? Then kolu suku lesibini ke ngoku, after these 2 days, Yes. into ibisenzeka bekuye kufundwe umlando okuphuma kwabo e-Egypt. Then I just forget, kukho into bebeyenza kuthiwa bebefike kufundelwe laa mlando. So nabantwana bebengayazi loo nto lebakwenzeka ntoni, befike befundelwe lo mlando after ixesha elide, even nangoba sayicelebrate. Yes. Then kufunda umlando uba uThixo wake wasikhupha e-Egypt. Uhambe nathi. uThixo uke wahamba nathi. Bafunde kwenziwa imibongo, kwenziwa umlando, so kwenziwa loo nto. So it's how they were celebrating. Then kubekho ezinye ke iintsuku up to 7 days. Again, kubakho izinto ezithile ezingatyiwayo. Yabona? So one, now i-celebration, iPassover yabo,
separator a type of food. That is number one. So bekungatyiwa nje. Two, bekhona ukutya bekutyiwa okuspecial. Three, bekukhona izinto bezisenziwa outside of Israel and now within Israel. Okwesine, bekukhona umlandu bekufuneka beze now. So it's how they were celebrating a Passover. So it was totally different than eli lethu ixesha. Now, eli lethu ixesha, remember Tina, we are not celebrating a Passover. Okay. Now, what we are celebrating the Easter, that is a resurrection of Christ. Okay. Now, what to remember is not about an event, it's about personal encounter. Powerful. Kuti is not about hosting iteko. Ayilo teko kuti asina festival, but it is a spiritual, it's having a spiritual significance engenanto ephathekayo onothi uyapheka awupheki. Now kuthi into ezibaleka ngamazwi uYesu awathethayo. Remember bona bebana 7 days. Yeah, then Tina, 3 days. 3 days. Yes. We are having 3 days. But out of our 3 days, sina 7 words. Not zonke inkonzo ziba nawo lamazwi. But sithe ngehlobo abantu abaselebrate ngalo ukuthi lu different. We are gone. Now, kuba khamazi ayi7 athethwa nguYesu, then eye ashunyayelwe. Now kuthi usigcinisa ebantwini lamazwi, we are celebrating the significance of those words. We are gone. Now, what was happening ke ngoku? Naleyo kubethelelwa ukaYesu. Ayonto yokuqala ukubethelwa komuntu. Abantu, it was a Roman law. Bekuthi xa kuxhonywa abantu ngamaRoma, bebethelelwa abantu. What they were doing is that bebesinxa befikayo, bebethelela omnye ayothukisa, omnye ayothatha inhlamba, omnye ayoconfessa. So they were expecting uYesu Kristu out of the pain, out of ihlobo abantu abamenzeka uzawufika athukise. Now the first word is yes, abasemnqamlezweni. So abaqhonywayo, because baqhonywa abantu. So anyone ebeqhonywa, beqhonywa izange. Uyaqonda, beqhonywa abantu abakhohlakeleyo, then bathukise, baswerishe, everything abayenzayo. Just like apha eSouth Africa kubakho izigwebo zentambo. Nxa umuntu ezogqitha intambo kuthiwa ubiza ifamily yakho, ubuza uba ufuna uthini kwifamily yakho. Uyaqonda, ngoku akusekho isigwebo sentambo eSouth Africa. Now, uYesu, the first thing yabashokayo uba wathi nxa ifikayo emnqamlezweni, expecting him into yoba uzawufika athukise, wasekwathi uba ubaxolele, abayazi into abayenzayo. So for them it was a shock, because that one ibiyi-law, so bayayazi law. So what they were doing, they knew it correctly because it was the law. Then from there he broke the law. Then from there he broke the law. From there Jesus broke the law and said, Father, forgive them, because the law iti umuntu ke ngoku apho uyapunish is a punishment. So he said, Father, forgive him, because they don't know. So ipoint yami ke ukuthi those 7 words are powerful. Ukuthi they're having a very strong meaning, because onke lamazwi anento ayithethayo la ayi7 njengoba nabo eza 7 days bebenento abayenzayo. Wow. Yes. Wow. Now uyafa uYesu, uyavuka. Amandla lonto ukuthi thina amaKristu athini sesiyivala mfundisi. iBhayibhile ithi lo mandla avusa uYesu kwalabafileyo. Ithi lo mandla avalelwe kuni ngaphakathi. Wathi uYesu nxa ivukayo, la mandla amvusayo wasinika lo mandla. Kuthiwa lo mandla, it shall vitalize your mortal body. Izawuthi imizimba yenu enokonakala ifike inihlaziye, that power of resurrection. Now, the power of resurrection, ndakangqivaza, ifike inalify the natural ability of a man, njani. So once kubekho a resurrection power, a natural power cease, uyayeka uba ngumuntu ordinary. Now, hence kukho iBhayibhile ethi nizawusela izinto ezibulalayo zinganenzi into. The reason why singazufa is because of that power, that resurrection power. What is a resurrection? When kuthiwa ngamandla avusa uYesu, yinto efayo nxa kufuneka ifile iphinde ibe nobomi. Is a self-giving power. That's why iBhayibhile isithi
when we have the Holy Spirit, we have a life-giving spirit. So nxa the resurrection power, we're talking about the life-giving power. Sinikeza ubomi. So that resurrection is that life that we have. It's a divine life of God. It's a divine nature of God. Because nguThixo yedwa ongafiyo. So nxa the resurrection power is a divine life of God. Yilaa mpilo yenza uThixo abe nguThixo. Bosile ngasuyiphinde le nto icace uba la mandla ayingomandla wabashumayeli qha, wonke umuntu oyibhiliva la mandla kuye. Now, when umuntu esona, kukhona ipower wayiluzayo. Waluza that life of God, that exact life of God. But by accepting Jesus, uYesu afe, wasibuyisela ngaphezu kobabomi bala Adam umdala. Wasinikeza the life of God. The life of God. That life ekuthiwa wathi nxa etyiwa inyoka umpostoli uPawulos kuthiwa babelindele uba uzawufa. Kuthiwa bamgada besithi uzawufa nini. Kuthiwa wathi nxa engafi bebambe ixesha bathi inene lo ngomnye woThixo. Is that life uthi ngoba abantu belindele uba uzawufa, but that life giving power ungafi is that life that we have. So everyone osindiswa okanye believer okuYesu Kristu is having that life. But bobomi emabandleni enkoba sometimes siyabuluza. Obabomi bukubangela ungaguli. Bobabomi bukuba ebantwini kuthiwa kukho isystem emntwini. Kuthiwa ifika ikhaba izifo. Ikuthiwa nxa uzoba nefiva kukhona izinto ezikhabantu uyayazi wena ku-medical fraternity amajoni omzimba. Immune system, yes. So the immune system ifika ikhaba izinto. That life of God that we have, ifika ikhaba izinto, ikhaba i-high blood, ikhaba i-depression, ikhaba i-anxiety, is that resurrection power. Now bear in mind, kwabakho igroup ke ngqivaza eBhayibhelini kwakuthiwa igroup yabaSadusi. And then abaSadusi yawona ngxaki yabo bebenayo nabaFarisi, because abaSadusi bebengabhilivi ekuvukeni kukaYesu Kristu. There was a group. Now inamandla phi le nto yokuvuka kaYesu. Kuthiwa kwathi nxa ezawufa zange babe nangxaki buzawufa, kodwa yona ngxaki yabo uzawuvuka. Wanxa kodwa makuthengwa abantu kuthiwa akavukanga. Nangoku ke abantu basathemba ukuthi akavukanga. So le resurrection ngoku nangoku usekho abantu abeconvince uba uYesu zange avuka, because i-nerve that broke the backbone of the devil, i-resurrection power. Apho sala sibuye samophula umqolo ukufa kwabe namandla, because iBhayibhile ithi ipower yesono isemthethweni. Ipower yesono isemthethweni. Now ipower yokufa isesonweni. Now uYesu wave wadefeat umthetho, wave wadefeata isono, eyogqibela wave wadefeat ukufa. So i-resurrection ive yadefeat ezi zinto zombini. So ngoku uSathane into ebesenayo ne ebeseyazi, okay, kuthiwa they are made right with God, so abanazono sihlanjiwe, waqonda okay usafe. Now wafika apha waqonda uba umthetho ususiwe, waqonda okay mhlawumbe ongakaqhathi mhlawumbe usafe. Wagqitywa kwathiwa ukufa akusenamandla, waphelelwa. So i-resurrection le ifike athi umpostoli, don't let sin and death have dominion over you. Now ever since there was a resurrection power, ukufa isono akusenamandla kuthi. Uyibeke yacaca. But ke ngoku uproducer wamphawu uyandijonga ukuthi yeyi ixesha liyasibetha. Alright. Agqibelisanga. Right. Uthini mhlawumbi just in closing kumuntu obukeleyo phaa endlini, uthini amazwi okugqibela nje xa sivala? Yeah, umpostoli uPawulos uthi above all uthi I want to know Christ. Yes. Uthi namandla amvusayo kwelo bafileyo. So kumuntu obukeleyo, look for the knowledge, not to know anything. Uthi umpostoli uPawulos ndigqiba uba ndingazi into phakathi kwenu. Yes. Uthi ndazi uKristu uthi naye bethelele. So it's a knowledge that Paul is looking for. I want to know uYesu uthi naye bethelele. Athi two, athi again ndifuna ukwazi amandla amvusayo kwela bafileyo. When you are studying the word, look for that power that raised Christ from the dead. That is where our salvation is. Not anything
cars, houses, no, they're important. But what's very important is to know Power. Christ. Namandla mvuseleko labafileyo. Amen. Right ke Banxele, siyafumaneka phaa kuFacebook uAzola Nqevaza the director, siyafumaneka naphaa kuTikTok Azola the director, naku-Instagram the same thing Azola the director, siyafumaneka ngoku kuYouTube. Please Banxele, like, comment, share, download, invite your friends, tell your friends about this podcast. It's gonna be late. We've got topics as a very powerful ezaba luncedo kuwe kwijeni yakho noNkulunkulu. Mpostile ufumaneka phi njani bathina abantu? Ndiyafumaneka ke Facebook Apostle AU Ministries. Yes. Ndiyafumaneka YouTube GGNFI TV. Yes. YouTube, that is our church channel. Yes. And also AU Ministry, that is my personal ministry. Yes. And also Instagram. Yes. Leo AU Inana. Then that is Instagram. And also yeah. Banxele, subscribe, please Banxele. Don't just watch, like, comment, subscribe. We love you so much. Till we meet again. Azola the director. Thank you so much. God bless you. Perfect.